lali ke lagi. Masih baru tuh. Mama ini. Aku iro, iro, aku iro. Iro aku. Dawa. Anjir tu baca. Krisman Gea zi baga kamera, baru si. Zi no apa te papa, oh. Ebati. Masa iba te profilnya? Bahayo. Tenga akun baru, so. Inga. Inga, tahu ya, hapus mata foto, kan? Anjay. Akun baru, oh, iba iro. Akun, Mbak. Ya udah, hapus deh, gitu, ya. Ya, akun baru, kan? Iya, Faribu. Bisa teman, ya. Hanya saya so beda, oh, baik. Pasti saya pernah benyai dah, oh. Apa yang Vivi tengok tiap hari itu aneh. Terasa ngau. Turu dana. Yo mege lala wesi mate, ba batu me ba. Masih ya, Pak? Harus saya udah lagi, yo. Iya. Masalahnya. Baru besar dia kepala ini. Gila. Satu tangan. Namo fane. Ada namo fane ya ini dah. Kasih bisa gula dah, hebat, saya tuh. Kamu buat giga yang tiga apa? Mana bawa saya? Maki terus ya. Hah? Kalau lele mana uga? Awe nae buat ya wedra. Dia mana, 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 mana. Na lincah sih, gula dah aku tadi. Mega ufake. Weh, kaya da wa'ö. Mate, mate. Alkira. Wow, suara emas, men. Ini suara doi. Hey! Lah kembali pada kan. Oh ya, si mate begitu. Ya, mau fando, ya ampun. Hiza kali lima na mege han sakali bani lima. 1 juta. Abah setir. Abah setir. Lö ihori göi ya. Ini valio sa'ae. Ini bikin kita istirahat sampai bikin. Bener-bener Abah. Sigi sei-sei salah gue, Pak. Ahori ya ina ara laro. Mati seda. Mate wai dana ira. Ada ya, halo nih, Fani, Fani. Maniri-niri doa nih. Ih, penasaran, penasaran. Ba ara halo we. Ela gula si mate abang si ai. Cium, woi. Iba ka gulong, kisah iba ka gulong. Abang si ai. Oh, tuh, woi. Ini kan seram, ya. Ya, ya, gitu balik, boy. Mana mau kelas dah? Bayar tuh dua. Kalau berubah. Kalau iya. Lucy dei situ. Dei lö mofanö. Lö, tola latörö menöna waktu. Tola. Oh, yang. Deg-degan setom tenidu. Mate. Hamado. Ana lö mate ya, ofakitö. Karena mate so mo bawa deh. Mate. Tunggu ide-ide ya, Woi. Ya, tunggu ide-ide apa, go? Oka juta beda. Oka juta ya, Pak? Pak, 1 juta, 2 juta. Iya. Halo, Pak Kipan. Coba itu. Nah, dia pin. Mate suara tolu, kembali suara sara. Lagi 2 juta. Mau ke saya? Mana 1 juta waktu? Bedanya. Lanjut ya. Sebenarnya bagus sih, Nuno. Oh, malah temen ini bagai. Oh, giga Jovin, Fev. Dan dia dangdut ga Jovin. Fagulu-gulu manö ga benai banania, baru menila mufani. Target 2 juta, guys. Bentar lagi, 200 lagi. Tunggu aja ya. Kita keliling aja di atas. Takut kita ini ketepel sama bocil. Panas mulai, Pak. 100 lagi. 2 juta, guys, sudah tercapai targetnya. Sekarang kita ke bawah ya untuk matikan saja. Oke. Oke, guys.